Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыштың төп темалары хакында кыскаса. Юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекция хезмәткәрләре халыкара хатын-кызлар көне алдыннан акция үткәрде. Макар мәдәният йортында Урал батыр эпосына арналган байрам үтте. СССР-ның спорт мастеры тренер Александр Григорьев призына грек-рим көрәше буенча Башкортстан Республикаһы беренчелегенә асык турнир үтте. Киров исемендәге мәдәният һарайында кала ямәгать урындарын реконструкциялау проекты буенча аралашулар үтте. Бәләкәй калаларда һәм тарихи биләмәләрдә уңайлы кала мөхите булдыруга иң яхшы проект Бөтә Рәсәй конкурсы сиктәрендә үткән семинарда йәмгыять эшмәкәрләре, депутаттар, мәдәният, спорт, мәгариф өлкәһе хезмәткәрләре, эшкуарлар, актив укучылар катнашты. Улар сара барышында төрле конструктив идеялар, тәкъдимдәр индерде. Барлык яңгыраган тәкъдимдәр Ленин проспектын һәм уга сиктәш территорияларда реконструкциялау проекты артабан эшкәртүдә караласак һәм иң мөһимдәре кулланыласак. Халыкара хатын-кызлар көне алдынан Ишембай урамдарында юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекция хезмәткәрләре тарафынан роль артындагы гүзәл заттарга сәскәләр акциясы үткәрелде. Уның барышында инспекторда рольдәге һәм пассажир хатын-кызларда 8 март байрамын менә котлап, уларга сәскәләр тапшырды. Поздравляем! Шулай ук байрам алдынан юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекцияһының теркәү имтихан бүлегендә дәүләт хезмәте сайты аша хезмәт алган гүзәл заттарга сәскәләргә кушып открыткаларда тапшырылды. С вашим великолепным праздником. Желаю успехов, любви, здоровья, самое главное. Большое спасибо. Вас тоже поздравляю. Спасибо. Үткән ял республика халкы Масленица байрамын билдәләне. Көн сыгыш славяндардан үтеп ингән булсара, елдан-ел әүдемләшә бара. Узган якшәмбе кышты озату яки коймак байрамы Агыйдел елгаһы ярына Ишембайдарды лайыды. Байрамга килүселәрде милли мәдәнияттәр үдәге кала мәдәният һарае коллективтары һәм Яйгыр ветерандар хоры тәбрикләне. Балалар һәм өлкәннәр өсөн бүрәнә ярдәмендә бер-береңне түңәрәктән этеп сыгару кеүек кызыклы уендар да уйнатылды. Финал өлештә иһә бергәләп караскы яндырылды. Байрамга килүселәр тәмле сәй һәм коймактар менән һыйланды. Конкурстан тыш Урал батыр эпосын кем күпме теләй яттан һөйләү байрамса рәвеш алды. Сәсәния Розалия Солтангәрәева тарафынан башланып ибәрелгән был проект 2013 елдан алып республиканың төрле район калаларында үткәрелә килә. Ишембайда иһә бындай сара беренчегә үткәрелде. Унда Макар, Кулгына, Кинйәбулат, Көҙән, Ишәй, Исмакай, Әрмет һәм башка барлыгы 11 авылдан катнашучылар булды. Артабан киләһе сюжетта карагыз. Макар авылы мәдәният йортының тамаша залына байрамса киенгән мәктәп укучылары, балалар баксаһы тәрбияләнүселәре, кашма, сулпы таккан агинәйҙәр һәм дин әһелдәре йыйылғайны. Сәхнәлә Урал батыр эпосынан 10 елдан алып 800 елгаса өҙөк сәхнәләштерелде. Араһынан баш һайлатып, үҙе китмәк булғандай, халыҡтар йыйын торғандай, Урал уртала булғандай. Ҡобайырҙы яттан һөйләүҙән тыш мөнәжәт әйтеүселәр, ҡурай, ҡумбыҙ кеүек милли музыка ҡоралдарында уйнап күрһәтеүселәр ҙә булды. Сараның төп маҡсаты халыҡта Урал батыр ҡобайырының ҡиммәтен арттырыу, бигерәк тә үҫеп килеүсе йәш быуын өсөн милли ҡомартҡыбыҙҙың ни тиклем әһәмиәтле булыуын аңлатыу ине. Бының әһәмиәте йәш быуын ғына түгел, беҙҙең өсөн дә әһәмиәтле. Сөнки бер яҡтан Урал батыр эпосының ҡеүәтен, ҙурлығын тағы бер тапҡыр аңлай бөтәһе лә. Икенсе яҡтан, уны ятлаған һайын донъяның, тормоштың асылынығыраҡ аңлайһың, мына үтә килә бит инде. Балалар өсөн инде ул үҙебеҙҙең рухи байлығыбыҙ, Урал батыр эпосы, үҙебеҙҙең батырҙарыбыҙ тураһында улар күберәк белһен. Менә мөнәжәттәр ишетәләр бит инде әле, ҡурай моңдары, ҡумыҙҙы ишетәләр. Уларҙың да рухи донъяһы байый бит инде. Ошо ҡәҙәр ойошҡанлык, берҙәмлек һәм дөрөҫ итеп һөйләү Урал батыр эпосын. Бына ошо яңы рухи шишмәләребеҙ Башҡортостаныбыҙға арналған байрам булараҡ та ифрат тарихи әһәмиәткә эйә дип әйтә алам. Урал батырҙы
ошолай итеп әйтү, конкурсһыҙ әйтү халыкка үтә лә ныҡ кәрәк. Әле беҙ үҙебеҙҙең эпосыбыҙҙы белеп тә бөтмәйбеҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Уны фантастика тип, уйҙырма тип, әкиәт тип тә ҡарайбыҙ. Әммә ул улай түгел. Ул башҡорттоң булмышы, тәбиғәте, фәлсәфәһе артабан нисек йәшәргә тейеш, борон нисек булған. Боронғоно белмәйенсә иртәгәгә атлап булмай. Барыһы ла Урал батыр эпосында Ҡобайырыбыҙҙа һалынған. Ҡобайырҙы яттан һөйләүселәр үҙҙәре лә был байрамдың ни тиклем мөһимлеген, уның әһәмиәтен билдәләне. Мин үҙем Урал батыр эпосының бөгөн 70 юлын һөйләнем. Ул хәтерҙе, шиғырҙы һөйләү, эпосты һөйләү, ул хәтерҙе яҡшырта берҙән. Шунан бөгөнгө сарала бит инде мына балалар баҡсаһынан бәләкәй балаларҙан алып 72-90 йәшлек инәйҙәргә хәтлем ҡатнаша. Әһәмиәте бик ҙур сараның. Беренсенән, ошо уҡыусыларҙа, балаларҙа ил һөйәрлек рухы тәрбиәләй. Үҙебеҙҙең тарихыбыҙға икенсе ҡарашта ҡарарға ярҙам итә. Икенсенән, әлеге ваҡытта тел мәсьәләһе актуаль бит инде, мына телебеҙгә хөрмәт тәрбиәләй. Риүәйәттәр буйынса батырҙарҙың рухы ҡышын йоҡлай. Ҡар ереп бөтмәҫтән байрам уңайынан ауылдың мәртәбәле шәхестәре Мәрйәм Солтанова, Шәрифә Юлғотлиналар башҡорт халҡының милли батырҙары рухтарына бағышлап ҡорбан салды. Төрлө ауылдарҙан килгән 7 хәҙрәт салынған ҡорбанға Ҡөрьән аяты әйтте. Малики яумиддин, ияка нәғбуду ва ияка нәстәғин. Ҡорбан ашын ауыҙ иткәндән һуң сара аҙағында балаларға бура һуғыу, уҡ атыу, ҡар өҫтөндә көрәш кеүек милли уйындар ҙа уйнатылды. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Күптән түгел ҡаланың спорт һарайында СССР-ның спорт мастеры тренер Александр Григорьев призына грек-рим көрәше буйынса Башҡортостан Республика беренселегенә асыҡ турнир үтте. Унда Октябрьск, Стәрлетамаҡ, Өфө, Салауат, Белорет, Нефтекама, Күмертау, Ырымбур, Нижневартовск ҡалаларынан 200-гә яҡын спортсы ҡатнашты. Саранан репортажды киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Грек-рим көрәшен үҫтереү, сәләмәт тормошто пропагандалау, иң көслө спортсыларҙы билдәләүгә йүнәлтелгән турнир ҡалабыҙҙа 9-нсы йыл рәттән ойошторолдо. Барлыҡ ҡунаҡтарҙы һәм ҡатнашыусыларҙы хакимиәт башлығы вазифаһын башҡарыусы Азамат Абдрахманов сәләмләне. Есть конструктивное понимание с Министерством спорта и физической культуры Республики Башкортостан о том, что традиционно ежегодно после проведения реконструкции Дворца спорта ежегодно регулярно проводить все республиканские мероприятия не только по греко-римской бане, но и по всем остальным видам спорта. Спасибо за внимание. Всего самого наилучшего. Көрәш 2 балаҫта 3 минутлыҡ 2 раундтан торҙо. Бәйгеселәр йәш категорияһы буйынса 12 йәшкә тиклемгә 24 йәшкәсә һәм 24 йәштән өлкәнерәктәр төркөмөнә бүленде. Көрәшсенең төп маҡсаты ярышташының тигеҙлеген юғалтыу һәм уны арҡаһына әйләндереп салҡан йығып һалыу. Ирекле көрәштән айырмалы рәүештә бында аяҡтар менән техник хәрәкәттәр яһау, аяҡ салыу, аяҡтарын ҡулдар менән эләктереү тыйылған. Ғөмүмән спорттың был төрө Ишембайҙа ныҡ үҫешкән. Грек-рим көрәшенә нигеҙ һалыусыларҙың береһе тәжрибәле тренер Александр Григорьевтың ҡул аҫтында бик күп спортсмендар шөғөлләнгән. Грек-рим көрәше буйынса бик күп кенә спорт мастерҙарыбыҙ бар. Тәрбиәләнеүселәребеҙ тормошта юғалып ҡалманы. Спорт менән дуҫ булып йәшәйҙәр. Миндә хатта республика етәксеһе Ради Хәбиров үҙе лә шөғөлләнде. Беҙҙең районда спорт һәр ваҡыт алда булды. Сөнки мин бәләкәй ваҡытта иҫләйем, Ишембайға, Петровскиға, совхозға килергә. Мин мәктәптә уҡығанда һәр ваҡыт волейбол буйынса, саңғы буйынса, футбол буйынсамы, йүгереү буйынса, кросс буйынса һәр ваҡыт үҙем йөрөнөм ярыштарға. Әйтмәйем инде беренсе урында алдыҡ дип, Һайран мәктәбе спортсменнары. Но икенсе, өсөнсө урында ала торғайны. Һәм ошо йәш ваҡытта һалынған теге навыки, мына спорт буйынса, ул миңә тормош буйында бик ярҙам итте. Ярыш 2 көн дауамында барды. Һөҙөмтәләр буйынса еңеүселәр билдәләнде. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы.
2 мартта кискеһен Стәрлетамак, Белорет, Магнитогорск автоюлының 11 километрында Ишембай районында ҡараңғы төҫтәге ВАЗ автомобиле йәүле ирҙе төкөтә. Һөҙөмтәлә алған йәрәхәттәрҙән йәйәүле һәләк була. Алдан хәбәр итеүҙәренсә, юлдағы ир иҫерек була. Водителгә йәйәүлене ваҡытында күреү өсөн уның кейемдәрендә яҡтыны сағылдырыусы элементтар булмауы ҡамасаулай. Ишембай районы дәүләт автоинспекция хеҙмәткәрҙәре юл транспорт ваҡиғаһына шаһит булыусыларҙы 102-702-7002 телефондары бойынса хәбәр итеүҙәрен һорай. Ә юл транспорт ваҡиғаһында ҡатнашыусы водительға Ишембай районы буйынса Рәсәй эске эштәр министрлығы бүлексәһенә аңлатма яҙып биреү өсөн килеүе һорала. Ошоның менән бүгенге сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.